بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Вайн билгалйинчу метте охьаховшу вай хӀора рузбанехь, хӀора ламазехь олуш ду иза вай. Кхано нах чубаьхкича юха эр хир ду вай. Вай тахана дуьйцур ду Дала мукъалахь лерах лаьцна. ТӀаьхьаш лер ца бан аса-м. Цхьа стагана деллахь ю и буьйху хӀума, деллахь ву и иштта. Ӏеса стаг ву и, къинош долуш стаг ву и. О, керста стаг вара иза-м, бохуш, иштта цхьа хӀумаш олу-кх вай наха. Беллачарна а луьй, велла стаг Ӏад ца вуьтуш, деллахь яра и буьйху хӀума бохуш. Адамаш къамелаш до. ТӀаккха цунах лаьцна, и мегарг ца хиларх лаьцна дуьйцур ду вай тахана. И мегаш доций хаьаш-м, и хӀумаш дуьйцуш берш бу, царна а хаьа и дика. Цара ахь нагахь санна, Дала и ма боху, пайхамара и ма боху аьлла ахь шайга алахь а, цара вайна дуьхьал дуккха хьехамаш а бийр бу, тхуна а хаьа иза бохуш. Делахь вайна юкъара дӀадолуш дац и. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Делан бакъ ву шен дашехь. Муъмин зударшна а, муъмин божаршна а халахетарш деш болу нах, цхьа а цаьргара даьлла хӀума а доцуш, цара шайна тӀелаьцна-кх боху доцург алар. Билггал хилла долуш долу къа а тӀелаьцна боху цара. БухӀтан дар, бухӀтан дар доцург кхоллар ду тӀехь. ГӀийбат дар, цуьнгахь далахь а и, цунна тӀаьхьаш дуьйцуш долу хӀума ду, бухӀтан доцург кхоллар ду. Муъмин божаршна, муъмин зударшна, цаьргара даьлла хӀума а доцуш, халахетарш деш болу и нах боху, цара шайна тӀелеци-кх боху доцург дийцар а, билггал хилла долу къа а, Дала лардойла вай оцунах. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Ибн МасӀудах дийцина, МасӀуд кӀантах, цуьнан цӀе Ӏабдуллахь ю. Дела реза хилийла МасӀудна а, цуьнан кӀантана Ӏабдуллахьна а. Цо аьлла, Делан элчано элира аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Бусулба стаг фесикъ ву бохуш, Далла муьтӀахь вац бохуш, аьлча бусулба стагана тӀехь лер, и аьшнаш веш. И хӀума дар, и фасикъалла ю аьлла, Далла муьтӀахь хиларх дӀавалар ду аьлла. Бусулба стаг аьшнаш веш, сийсаз веш, иштта вара и, вуьшта вара и бохуш, къамел дар дуй, иза Далла муьтӀахь хиларх дӀавалар ду аьлла. Амма бусалба стагана керста ву алар, и стаг вер санна къа ду боху. Бусалба стагана керста ву алар. ХӀинца атта олу и, керста ву олу и, хӀинца атта олу и. Стагана, бусалба стагана, шахӀадат охӀлунах волу стагана керста ву ала. Делла дахь ма чӀогӀа доккха хьукам дина, кхел йина хила еза цунна. Цхьа со саннарш санна нах боцуш, дуьнен тӀехь бовза а бовлуш, билгал а бевлла. 20, 30, 40 Ӏелам стаг таллам а бина. Цара а ма атта эр дацара керста ву аьлла. Цуьнгара мел доккха хӀума доьжжехь, и шахӀадат охӀлунах валахь, «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ» аьлла волуш волу стаганна, цуьнгара мел йоккха Ӏесалла йоьжарх хьо керста ву эр дацара цара. ЧӀогӀа боккха таллам бийр бара цара. Стагана керста ву ала чӀогӀа боккха таллам бан безаш бу. Амма хӀинца кегий нахана чӀогӀа матте дирзина ду, керста ву и, мушрик ву и алар. Да ахь таллам бича, Баш до дехьара, дешна къахьегна ма ца хуьлу хьуна, иштта цхьа хӀумаш еша а йоьший. Дуьйцу-кх цара и хӀума. Даллар дойла вай оцунах. И бусулба стаг вер санна къа ду боху цунна. Керста ву алахь. Амма стаг аьшнаш веш сийсазвар, цунна луьйш, иза Далла муьтӀахь хиларх дӀавалар ду боху. وعن أبي ذر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي رجل رجلا بالفسق أو الكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. Абу Зарх дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хилийла Абу Зарна. Цо боху, Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано олуш хезира шена аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. Элча олуш вара боху, къонахчо къонахчунна тӀе тосур ма дац хьуна, Ӏеса стаг ву иза аьлла, я и керста ву аьлла. Нагахь санна цо и Ӏеса ву, Далла муьтӀахь хиларх дӀаваьлла ву, керста ву аьлла волуш волу стаг, цо ма-боххура вацахь. И Ӏесал, и фесакъ хилар, и керстанал шена тӀедогӀур долуш бен эр ма дац хьуна цо боху. Нагахь санна цо и Ӏеса ву, Далла муьтӀахь хиларх дӀаваьлла ву бохуш, и цхьана стагана лийна-кх, я цо и керста ву баьхна-кх, и сиха тоба а дина, дохко а ваьлла, цо и стаг къинтӀера а ваьккхина, цо и дӀа ца дерзадойла и гӀуллакх. Цунна и юха хьадогӀуш бен, я шена и фесакъал тӀейогӀур ма ю цунна, я шена керстанал тӀедогӀур ма ду цунна, цхьа де догӀур ма ду цунна иштта. Хьуна хаа дезаш ду-кх хьуна, хӀай бусалба стаг, ахь нахана дӀааьлларг, ахь нахана дӀадиннарг, дика далахь, вон далахь, хьайн неӀаре хьадогӀур дуй. Ахь нахана доцург кхоьллинехь, и хьуна тӀедогӀур ду хьуна. Ахь неӀалт кхайкхийнехь хьакъ доцуш, и хьуна хьадоьрзур ду хьуна. Ахь йоцу цӀе кхоьллинехь, хьан керта хьадогӀур ду хьуна. Хьо нехан цӀина тӀехьа а вахана, къайлах-къулах ямарт хиллехь, хьан цӀина тӀехьа цхьаъ вогӀур ву хьуна. Хаийла хьуна и, шеко яц хьуна иза тӀехь. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المتسابان ما قالا فعلى البادئ منهما حتى يعتدي المظلوم. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хилийла цунна. Цо боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла, аьлла аьлла: вовшийн лийна волу ши стаг, цаьршиннех къа хьанна ду хьуна аьлча, дуьххьара лийначун ду боху, и важа шена зулам хилларг юха дуьхьал хьалуьйчу хенахь, цо шена схьааьллачул сов ца валахь нагахь санна. Дала лардойла вай вовшийн лерах, вовшийн сийсаздан гӀертарх, вовшийн доцург дийцарх, Дала лардойла вай. Деллахь вайна баш товш ца хетахь и дуьйцуш. Вайна юкъахь дам ду иза, кегий нахана юкъахь ду, хӀокху юьртахь хуьлу цхьаъ-шиъ урам, кхечу юьртахь, массо а юьртахь хуьлу, билгал а баьлла хуьлу и урам, эцу юккъе йогӀуш хьо дӀавоьдуш валахь, хьан болар цхьаьна галдолуш. ХӀунда аьлча эцу юккъехь эладита дийцар, нахана тӀаьхьаш лер, нахана тӀаьхьаш гӀийбат даккхар, нахана тӀехь доцург алар, нах сийсазбеш хӀума дийцар, нах аьшнаш бар бен кхин болх боцуш, эцу кӀажахь хьоьгӀанахь дӀагулбелла Ӏаш цхьа нах хуьлу. 40 шаре а бевлла, 50 шаре а бевлла, дехьа волчун, сехьа волчун хьажахь дов йогӀуш йолчу хӀумане, хьажахь ши хачи ког текхош цуьнга вогӀуш, цо буьллу ког ца го хьуна. Иштта и бен кхин болх боцуш, билгал а баьлла урам хуьлу. Валлахьи, цара шайна тӀелоцуш дерг ма доккха хӀума ду. Дала лардойла-кх вай цунах. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب، قال: اضربوه. قال أبو هريرة: فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه، فلما انصرف قال بعض القوم: أخزاك الله. قال: لا تقولوا هذا، لا تعينوا عليه الشيطان. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг. Дела реза хилийла цунна. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевалийра боху къаьркъа мелла стаг хьа а лаьцна. Къаьркъа мелла кхо стаг аьлла. Вайга тӀаьхьа довлий ма лела боху шуна, тӀаьхьа а довлий, кора йоьхуш, неӀара йоьхуш, керта тӀехула, цӀина тӀехьа Ӏаш, чу а хьоьжуш лаьцна мелла стаг хьалаца ца боху вайга. Амма билгал а ваьлла иза, хӀума къайлах воцуш воллуш валахь, ша хьакъ волчо хьалаца а веза, човхо везачо човхо а веза, хӀара мегар дац ала а деза. Иштта къаьркъа мел волуш волу стаг лаца а лаьцна элчанна тӀе хьавалийра боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоха цунна элира боху тӀаккха. Абу ХӀурайрас боху: «Тхуна юккъехь вара шайн куьйгаца цунна тухуш верг, тхуна юккъехь вара шен когара мача хьаяьккхина, и мача тӀе тухуш верг», – аьлла. Цунна тоха а тоьхна, Ӏуттачо Ӏотта а Ӏоьттина, шаьш юхадирзинчу хенахь цхьаболчара элира: «Дала дакъаза ваккхийла хьо, Дала сийсаза войла хьо», – аьлла. Пайхамар тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сардам боьллина, и доӀа дина болчу нахе элира боху: «Иштта ма ала аша», – аьлла. «Иштта ма ала», – элира боху, шайтӀан цунна тӀехь толам ма баккха аьлла. Мел ван тӀе? Дала нисвойла-кх хьо. Хьо Дала нисвахь-м дика стаг хир ма ву хьо, ала дезаш ду вай. Дала дакъаза ваккхийла, ва Дала хӀаллаквойла баьхча вай, тӀаккха хӀун хир ду цунах? Иштта ала мегар дац: «Дала нисвойла хьо. Дала ийман чу валавойла хьо. Дала шена муьтӀахь волу дика лай войла хьо». ТӀаккха Дала и нисвича, Дала ийман чу а валийча, Дала шена муьтӀахь волуш цунах лай вича, чӀогӀа ма чӀогӀа накъост хир ву цунах, Дала мукъалахь. Иштта хила дезаш ду-кх вай дегнаш. Вай бусалба а далахь, вай дуьйцург бакъ далахь, вайна ялсамане еза бохуш вай дуьйцург бакъ далахь. Амма тӀаьхьадовлий ма лела бохург хӀунда аьлча, и Дала аьлла ду: «Ла тажассасу», вовшийн тӀаьхьадовлий ма лела. ХӀунда аьлча Ӏумар, Дела реза хила цунна, ша паччахь волчу заман чохь урамашкахула волалуш хилла-кх, вай хьалха а цкъа хӀокху чохь хьахийра и. Ша ладогӀа дезаш, ша дола дан дезаш, шена тӀехь хьакъ долуш хӀумма а дуй те шена ца хууш олий. Цхьана кертахь синкъерам хаабелла. Къайллах чу а хьаьжна, эцу кертахь берш малар молуш буй хиъча, иштта керта тӀехула а иккхина чоьхьа ваьлла-кх и. Ва эхь ца хеташ шуна, аьлла-кх цо, Дала хьарам дина долуш долу, яра маларш а муьйлуш Ӏа аьлла. Цара аьлла-кх цуьнга тӀаккха: «Ва Ӏумар, – аьлла, – шаьш-м Дала хьарам дина долу хӀара цхьа хӀума деш дара, ахь кхо хӀума де аьлла-кх Дала ца магийна долу». Дала бохий: «Ва ла тажассасу», вовшийн тӀаьхьадовлий ма лела, боху аьлла. Къайллах тӀаьхьаваьлла тхуна чу хьийжи хьо аьлла. Дала бохий, пурба деха, неӀ тоха хьо чу воьдучехь пурба деха аьлла, боху, ца дийхи ахь, керта тӀехула иккхина чоьхьа вели хьо аьлла. Дала бохий, салам ло аьлла, салам ца дели, ахь кхо хӀума де аьлла-кх цо. Велха а воьлхуш дӀавахана-кх Ӏумаранчул дика Дала бохург молуш болчу нахана хаьа бохуш. Уьш церах-м дика нах хилла, цара и болх Ӏадбитина дика нах хилла церах. Цундела хийлане ву шуна наха дика стаг ву бохуш, ламазца, мархица билгалваьлла, Ӏамалца, Ӏибадатца чӀогӀа ву бохуш вуьйцу стаг, эххар заманахь гӀуллакх галдолий, Ӏеса хӀумаш лело воллой, я дуьне карадогӀий, я муьлхха балхаца ойла хьаьвзий, кура волий, масане а хир ду уьш. Иштта и Ӏоссал тӀелоций, тиларна чу воьдучу стаг, цхьа хан дӀаиккхича. Хийлане ву шуна наха Делла дӀа ву и вон стаг, Ӏеса стаг, муьйлуш ву, галваьлла ву бохуш волу стаг. Хийлане ву шуна тӀаьххьара заман чохь массо а Дала Ӏаддита бохуш долу вон хӀума Ӏадда а дитина, хӀо бусулба динна а, бусулба нахана а пайде а ваьлла, Далла а везаш, нахана а везаш, Делан дика лай хилла. Хийла дукха нах бу шуна. Цундела вайга кхарда ма кхарда боху, сийсаз ма де боху вовшийн, вовшийн аьшнаш ма де боху, вовшийн тӀехьаш ма ле боху вайга. ШаӀби хилла, рахьимахуллахӀ, я Шибли хилла, рахьимахуллахӀ, ца хаьа суна. Со галваьлла ма хилийла. Цунна тӀе хабар деана-кх, аьлча цуьнга дуьхьал аьлла-кх, хьох иштта, иштта хӀумаш ду, хьо вон стаг ву аьлла. Цо цунна дуьхьал аьлла: «Ин кунта садикъан фима тармини бихӀ, гӀафараллахӀу ли», аьлла. Ахь суна тӀехь дуьйцург бакъ далахь, ахь ма боху со вон стаг валахь, Дала гечдойла-кх суна аьлла-кх цо. «Ва ин кунта казибан, гӀафараллахӀу лак». Амма ахь дуьйцург бакъ доцуш хьо харцлуьйш валахь, Дала хьуна гечдойла аьлла-кх цо цунна. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цхьана жайнахь яздина ду, шен накъосташций, хьаварийюнашций вогӀуш волуш, дахкаделла жӀаьлина тӀекхаччера аьлла охьакхоьссина долу. Лаьттах ца доьлча, и хуьлу-кх цунах, хьажа а йогӀуш. О, вай, ма боьха хьажа йогӀуш ду-кх, ма боьха ду-кх иза аьллера аьлла. Ӏийсас хьажа а Ӏаш, цуьнан шарула кӀай хаза цергаш хьовсийша аьллера бах. Цуьнан шарула кӀай хаза цергаш аьлла. Хьайн ала дерг диканиг ала бах вайга. ДӀаяздеш ма ду массо а, ма ас дика алахь, вон алахь, дӀаяздеш ду-кх и белш тӀе. Маликаш ду цигахь охьахевшина. Диканиг яздеш ду, тӀаккха вониг яздеш ду. Хийла цхьаболу Делан лайш жайнахь буьйцу дика нах. Белш тӀехь маликаш ду аьлла дош долу хӀума, шаьш чӀагӀо йина тӀелаьцна даьллачул тӀаьхьа, шайга хаттар дичи, шаьш хаттар жоп луш, я шайн цхьа хӀума хьашт хилла нахе дистхуьлуш хилчи, Къуръан чуьра аятций бен бист ца хилла нах бу-кх кху дуьнен чуьра дӀабахана. Къуръан чуьра аят, хӀаъ аьлла, хӀан-хӀа аьлла, цхьа а дош шайн багара ара ца далийтина, шайн лууш дерг Къуръан аятций олуш, шайн хаттар дича цунна жоп Къуръан аятций луш, кхин хӀо дуьнен чохь хӀаъ, хӀан-хӀа цхьа дош ца аьлла нах бу-кх. Белш тӀехь дӀаяздеш маликаш ду аьллачхьана. Вай наха ма и Къуръан дагахь Ӏамор суна тӀера дӀабуьйлабелла, и ойла еш кӀеззиг хуьлу и цхьа къулхьа, къул аӀуза ма хаа моьтту суна вайн дуьнен чу долуш лаьтташ. Иза Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ. Делахь цхьа аят Ӏамийна, Ӏамо хьовса деза вай дерриге. Иштта хьал ду. ХӀун дийр ду тӀаккха? Дийначарна-м лийчий, иза-м тӀевахана къинтӀера а ваккхалур вара хьоьга. Беллачарна а ма луьй вай. Цхьа хьенех велла олу, ша лехнарг карийна-кх. Дала гечдойла олу, шена лаахь гечдойла. ХӀуъ аьлла цхьа, дуьхьал цхьа хӀума ала лууш хуьлу-кх вай, хӀуъ аьлла. Цхьа стаг лаьа, хьоьга диканиг ала боху веллачунна. Вониг хьайна хаахь ца олуш Ӏад Ӏе боху, хьо ца аьлча луьтуш волу-м Ӏад Ӏа ма веза хьо. Хьайн ала далахь диканиг ала боху. «أنتم شهداء الله في الأرض», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху лаьтта тӀехь АллахӀе тешаш ду шу аьлла. Аша дина тоьшалла къобалдийр долуш Деле ву аьлла. Оцу веллачунна вайна хаахь диканиг алар, ца хаахь вай Ӏад Ӏар бен. Кхин хӀума дац-кх вайн цхьа а. Тезет веача хийлане, Дала гечдойла, диканиг вара хӀара, диканиг вара, шена вон вара хӀара бакъдерг аьлла. И аьлла цхьа хӀума ала лаьаш хуьлу-кх вай. И аьлла, и шена вон вара, я маларх кхеташ ву аьлла цхьа хӀума ала гӀерташ ву-кх и. Оцу баьхкина вукхарна а ма хаьа, и шена вон вара, и хьан вукху ду, кӀел сиза хьакха цунна. Дика стаг вара, нахана новкъа вацара, нахана новкъа. Делахь шена вон вара хӀара, иза шена ду, нахана новкъа вацара. ХӀуъ и аьлла цхьа хӀума ала лаьаш ду-кх вай. Вай хӀун вукху ду и ала, Дала гечдойла аьлча, дика стаг вара аьлча, и меттехь сацийтахь хабар, и важа кӀел сиза хьакха а ца гӀерташ. И шена вон верг Дала гечдина хила мегий цунна? Дала гечдийр ма ду Дала мукъалахь, дохко а ваьлла тоба дича. Иштта ма хила боху вайга. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات، فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. Ӏаишатах дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила вайн нанна Ӏаишатана, элчан хӀусамнана ю хӀара. Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, элчано аьлла боху цо: шайн беллачарна ма лелашний. Сийсаз долу, кхардаме долу хӀума церах лаьцна ма алалашний. Шаьш динчунна тӀебахана бу шуна уьш баккъалла аьлла. Шаьш динчунна тӀебахана ма бу, нийсонца кхел йолчу метте, бакъонца. ТӀаьхьа хьуна доцург дуьйцур доцуш, дерг бен дуьйцур доцуш, Делан кхеле дӀабирзина ма бу белларш. Велча дӀаделира и дуьнен чохь, и дика хиллехь, и вон хиллехь, вай Ӏадуьту веза и. Вай далахь Дала гечдойла хӀунда олуш ду вай? Къинош долуш вай долу дела, вай ледара нах долу дела, къа дожаза ца вуьсу дела олуш ма ду вай Дала гечдойла. ХӀунда ду тӀаккха иштта буьйху стаг вара и бах, Дала гечдойла аьлчхьана хьо волуш хилча, и аьлча хьуна мел хилча? И аьлча мел ма бу хьуна. Хьан вешин доӀа динарг ма ву, хьуна тӀехӀоьттина малик ма ду тӀаккха хьуна а амин олуш, хьан вешин дехнарг хьуна а хилийла бохуш, хьуна тӀехӀоьттина малик ма ду. Тоххара тезетахь цӀарца-м ца вуьйцу ас и, тохка ду иза. Иштта тхан гергара цхьа стаг хьахо, улле охьахиъча воккху стаг, дика стаг вара, хьошалла долуш вара шен. И шена вон вара и, цхьа кӀеззиг-меззиг эца маларх кхеташ вара и, делахь а аьлла, иштта хьагӀий цо соьга. Цо и дика стаг вара аьллачу хенахь хазахеттера суна. Цо и важа аьлча, баш самукъа а ца дели сан, цо и дика стаг вара аьлла, эццу меттехь цо Ӏаддитинехь, цул тӀаьхьа даим и гур вац те бохуш хир вара со, цо и важа тӀетоьхна дела, баш и гахьара аьлла а ца хета суна, со къинтӀера ваьлла а ву шуна Дала мукъалахь. ТӀаккха ас са ца тохаделла бах, со дӀавоьдучу хенахь, ахь иштта и дика стаг вара аьлла-м хазахийтира суна. Ахь и важа хӀума хьагӀийна баш самукъа а ца дели сан, но ахь и бакъ дацара, ахь и шолгӀа аьлларг бах ас. Ахь цхьа кӀеззиг маларх кхеташ вара бара, ша деш долу-м кӀеззиг цӀа а ца динера цо, хаза нехан санна кхеташ вара и аьлла дӀавахара со. Ша дика хӀума дечу хенахь хаза нехан санна чӀогӀа дика хӀума дора цо, ша гӀерта дӀалелаш волчохь и малар хаза нехан санна молуш вара иза. Эццахь пича боьттий ахь, эли ас. Делахь цо и Ӏаддитина а хилча, и дохко ваьлла а хилча, и тӀаьххьара дика стаг хилла а хилча, хӀун гӀуллакх ду дӀадахана хӀума хьахо? Вайна хӀинцачул тӀаьхьа хаийта дуьйцуш ду ас и. Вонаш хьехо ца деза, вонаш. Беллачернаш муххале хьахо ца деза дукха дахарш. ХӀара дӀахезачул тӀаьхьа Дала мукъалахь диканиг бен вай хьахор дац а, ас аьлла аьлла хӀокху дӀахӀоьттина волуш волу эцунна-м ца боху ас, Дала боху дела. Везий сийлахь ву вай Дела. Делан элчано боху дела, Делера къинхетам, маршалла хуьлда, вонаш ма хьехаде, вовшийн тӀехьаш ле ма ле, тӀаккха бага ма етта, стаг аьшнаш ма ве, стаг сийсаз ма ве боху дела, Дала, цуьнан элчано, цундела Дала мукъалахь и хӀума лелор дац вай. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Делера къинхетам, маршалла хуьлда элчанна, элчано аьлла: бусалба стаг мила ву хьуна аьлча, бусалба нах шен маттаха а, шен куьйгаха а маьрша буьтуш верг ву. Даимна зӀок ца етташ нахана, даимна цхьаъ сийсазо ца гӀерташ, даимна цхьаъ аьшнаш во ца гӀерташ, шен маттаха а, шен куьйгаха а бусалба нах маьрша буьтуш верг и бусалба стаг ву. Ахь цунна тӀехьа дерг хӀун, и бусалба нах ахь маьрша буьтуш бацахь, хьайн маттаха а, хьайн куьйгаха а хьо бусалба ву боху. Хьо ийман диллина вац ца боху хьуна ас и хӀума лелош верг. ХӀунда аьлча цо шахӀадат даьлча ийман диллина бусалба ву боху, Далла и муьтӀахь ву боху дӀадолу-кх цунна. Дала лардойла вай оцу хӀуманех. Цунах-м дерриге лардала дезаш ду вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأت إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хуьлда: жоьжахатин цӀарах хьалхавалар, ялсамане ша вахар лууш верг милла валахь а, шена тӀе валар кхачале, и валар герга далале, Деле а, къематдийне а ийман диллийла цо. Нах шайца хила муха лаьа цунна, иштта нахаца а хилийла. Нах хьайна ле ца лаахь, хьо нахана ма ле. Нах хьайца дика хила лаахь, хьо нахана дика хила. Нах хьайца хьуна хила лааре терра, хьо нахаца хилийла аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а суна дика а хила, массара а со кара а эций лелаве. Со веанчу хенахь массо а дӀахӀиттий, Ӏе суна охьахаа тӀехьа гӀант дилла, кӀелтаза кхакха а билла, тӀехьа гӀайба а таса. Шу дӀахӀиттий Ӏе. Иштта хила ца веза. Нах хьайца хила муха лаьа хьуна? Хьо иштта нахаца дӀахила боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лахьти чу доьхкучу хенахь цхьатерра хуьлу вай. Шарул кӀай кӀади хьарчало. ХӀо дуьнен чуьра кхин хӀума дӀа ца яхьуьйту хьоьга. Мода тӀехь дӀайоккху хьуна тӀера. Дуьнен тӀехь хьуна хилла йолу мода тӀехь хьуна тӀера дӀайоккху. Эцу лахьти чу вуьллу хьо. Эцу чохь Ахь хьо дуьнен чохь дина хир долуш долу диканашций, вонашций вуьсур ву-кх хьо. Дала и меттиг декъалйойла вай, ирсе йойла вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا، وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Деллахь, хӀара ма доккха хӀума ду-кх, Делан элчано боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду хӀара. Дела реза хилийла вай Абу ХӀурайратан. Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира боху: «Шуна хаьий зе хилларг мила ву?» Зе хилларг боху, кегийчу нахана хаийта олу ас, банкрот олу-кх вай. Банкрот мила ву хаьий шуна, элира боху. Цара элира боху тӀаккха сахьабаш: «Тхуна юккъехь зе хилларг дера ву», элира боху, шен карахь цхьа а шай дирхӀам доцург, я цхьа а бахам боцург, цхьа а пайденна шена хене вала хӀума доцург ву-кх тхуна юккъехь зе хилларг, элира боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах зе хилларг мила ву шуна аьлча, элира боху: «Кхана догӀу долчу къематдийнахь шортта ламазаш дина, марханаш кхаьбна, шайн дахнах закат делла, маьхьшар ара хьавалор верг ву», аьлла. Цхьанна тӀаьхьаш лийна, цхьаъ аьшнаш вина, цхьанна тӀехь доцург кхоьллина, цхьана кхечунна даьхний диъ, цхьанна цӀий Ӏанийна, цхьанна тоьхна мишка йина, иштта тӀе хӀумаш лелийна, дуккха ламазаш а деш, дуккха марханаш а кхаьбна, ойла елаш цунна. Шайн даьхнах закат делла, амма цхьа бакъ ду цхьанна тӀаьхьаш лийна, цхьанна тӀехь доцург кхоьллина, цхьанний даьхний диъ, цхьанна цхьаъ вийна цӀий Ӏанийна, цхьанна тоьхна. Цо и хӀумаш дар бахьана долуш, цо и тӀаьхьаш лийначун хӀокхунна диканаш хьаэца дӀалуш, цо доцург кхоьллинчун цунна диканаш хьаэций дӀалуш, цо даьхний диъчун цунна диканаш дӀалуш, цо цӀий Ӏанийначун цунна диканаш дӀалуш, цо мушка йинчун цунна диканаш дӀалуш, шен дерриге диканаш чекхдевлла, кхел йина ялале. Кхин дӀа яла хӀума а ца хилла. Ша дуьнен чохь зулам дина, ша тӀаьхьаш лийна, доцург кхоьллина, цӀий Ӏанийна, даьхний диъ, мушка йина, ша хьийзина болчу нахана кхин дӀадала диканиг а ца хилла, церан къиношна хьа а эцна, юьхь тӀера а лаьцна, нисса Ӏункар жоьжахати чу гӀур верг ву-кх шен умматехь зе хилларг аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху дуьнен чохь ахча-бохча дӀа а даьлла хьо висар-м доккха хӀума дац. И къематде шеко йоцуш догӀур долуш ду. Нийсо чӀогӀа хир йолуш ю, цхьанне зулам дийр долуш дац къематдийнахь. Дуьнен чохь-м харц валахь, бакъ валахь, тӀех кхел йолуш меттиг хуьлу, стаг сийсазвеш меттиг хуьлу, стагана ницкъ беш меттиг хуьлу. Амма къематде нийсонца хир долуш ду, хьуна Ӏазап лахь, хьуна догӀу дела хир долуш ду, хьо къера хир волуш ву, хьо бехке хиларна. Эс дийнахь зе хиллачех хиларх Дала лардойла вай. Бусулбанех сий чӀогӀа доккха ду. Ӏумар кӀант Ӏабдуллах суьала цхьана дийнахь хьаьжий цӀен тӀе а хьаьжна: «ما أعظمك وأعظم حرمتك، وأعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك». Ма Дала даздина хьо, ма сийлахь ду хьо, ма лераме ду хьо аьлла цо хьаьжий цӀен тӀе а вирзина, амма Далла гергахь бусулба стеган сий хьол а дезий а сийлахь доккха лекхий ду аьлла цо. Атта бусулбанех сий тӀе гӀерта мегар дац. Доцург дийца мегар дац, стагана тӀехь доцург дийца мегар дац. Вовшийн аьшнаш дан мегар дац. КӀе дӀа а хӀиттина, маьӀ-маьӀне, цхьацца кӀоша дӀа а хӀиттина, дехьа волчун, сехьа волчун, хьажахь эца йогӀучу хӀумане бохуш хабарш дийца мегар дац, дуьненахь мегар дац. Ӏаддита деза иза. قال عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه: والذي لا إله غيره ما على الأرض شيء أحق بطول سجن من لسان». МасӀуд кӀант Ӏабдуллахьас аьлла: «Ша воцург кхин Дела воцчух дуй ма бу ша, хӀо латта тӀехь нуьцкъала хьа а лаьцна таӀӀийна набахти чу волу хьакъ долуш хӀума ма яц», аьлла, багарчу матталла и баркъ набахти чохь латто безаш аьлла. Малик кӀант Анас аьлла: «Делан Элчан воккха асхьаб ву и, тӀаьххьалц ваьхна ву и, воккха хиллалц ваьхна ву и, Дела реза хила цунна, Дала вайн шапаӀате войла иза. لا يتقي الله عز وجل رجل أو أحد حق تقاته حتى يخزن من لسانه». Делах кхоьруш вац къонах, аьлла цо, я цхьаъ. Кхерама веззара цо шен багарчу матте дола деш дацахь нагахь санна. Кхерама веззара Делах кхоьруш вац и аьлла. Йоккха матто мел чӀогӀа дӀакъовладелла долуш долу дог дарий вас хилла, чам байна, доьхна, я Ӏасалло го бина дӀахьарчийна, хӀара мотт ахь дика лебича, эс дега догӀа дӀа а достий, эцу чу боьдуш бу иза. Амма мел маьрша даьлла дог, мел къинхетаме долу дог, мел нахана дика долу дог, гӀарчӀ чӀоле цунна догӀа дӀа а тухий, и дӀакъовлуш ю и багара мотт. Цундела бара и набахти чохь латто безаш. Мел хилла долу зе, мел дина долу зулам дира эцу матто. Шиъ гӀап йолуш тӀехь шена дуьхьал хӀоттийна. Вовшийн сий лардан деза. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: لا تشغلوا أنفسكم بذكر الناس فإنه بلاء، وعليكم بذكر الله فإنه رحمة. Хаттаб кӀант Ӏумар аьлла, Дела реза хила Ӏумарна. Цо аьлла: шайн догӀмаш гӀопал ма де, машгӀул ма де шайн догӀмаш нах бийцарца, нах хьехабарца, бита нах Ӏадда, и нах хьехабар бала бу шуна аьлла. Нах ма бийца аьлла. Шайн багара меттанаш аша гӀопал бе аьлла, Дела хьехорца, и Делера къинхетам бу шуна аьлла. Дала мукъалахь, ният ди вай тахана дуьйна дӀа. Нах буьйцур бац-кх вай вочу агӀор, вайна хаахь, вай хаахь эцу нахах диканиг алар доцург. Вониг эр дац-кх вай Дала мукъалахь. Ният ду-кх вай Дала мукъалахь, ницкъ ма кхоччу вай кхоьллина кхобуш кхиош волу, шен стигалара охьадогӀуш долу догӀа санна шен къинхетам тӀеӀенош волу Дела хьехаво Дала мукъалахь. Дала къинхетам бойла вай массарах. ЛадогӀан дера.